Naga po kami tatay iti lamay iti pamilya iti side ni misis ko. Ang kung ekspektaran nga idi pang kami jay ket dati ministry nga daytoy preachers dragnet ket nagbalinmat gayam nga bendisyon iti pamilya daytoy dinanon mi nga natayan. So iti pamilya ni Uncle nga Michael nga kuteng. Nang nangruna kanya na, idi kunarag iti ubing among pastor. Idi sibibiyag ni mami kan idi chimpu nga agsagsagabay suna iti sakit. Sakit iti cancer iti tulang. Kanayon nga buy-buyan na ka. Ingana ti chimpu nga ingana ti chimpu ti maudi nga angis na malaglagip da ka kandengdengen da ka. Ijay chimpu di ospital si ka ti dengdengen na. Kaya da ka nga dengdengen isuna. Narunaw tiriknak idi nangagkudiyay. Kung nga inexpectar nga dagito kastoy nga saad iti tao dinano na dito nga ministry nga itinggana iti maudi ti angis da ti biag da ket nagbalin nga bendisyon nga isu tinang kibkibin kanyada nang kibkibin kanyada kan nang ititud tinamnama kanyada iti panagbiag da kan panangsango iti padas da maragsak anak ka nagdengeg nga hakuman namimit nga talaga nga nabayag ada siguro yan nagsabsabatan mi kina Uncle Michael na astudya nagtungtungan mi tinabayag ket awan jelang record nga nairugi dito nga records tayo ket isu tinagbaling wagas kan pamayan iti apo nga nagminister iti biag ni Uncle nga Michael. So nga dandanon ko iti condolence iti pamilya ken urepeman iti ragsak ko nga magdengeg nga iti dadagsen iti pamilya nang nagruna iti rikrik na ni Uncle Michael ket nakaitod iti bendisyon iti dayto records tayo kanya na. Nang itod namnama kanya na nagpatipker iti pamati na nga magsango iti patay. Idandanon mi iti panakirik na iti pamilya kada kayo. Nagsisin na runo, matanda iti okasyon. Both iti side iti family kan ura iti side ni bakat kat nagsisin na runo ti kasto iti okasyon nga mangpalpalagip iti kinabas iti biag ti daga. Palpalagipan na lang datayo nga at any time datayo mo ti sumaruno. Ako malipatan dati maysa nga angkel kong agpuka-pukaw idi natay ni lulong ming awanan ni Manong Ernest awanan agwalwalwalang agpukpukaw nga nabarbartok napunuan ti asar dagiti dadu mga kadua nga artek ko na ka nga madanagan naggulo ka dita itatalnam ka nga madanagan ta si kanto ti sumaruno sao nga makataltal na si kanto mal na ti sumaruno ka madanagan yan timbal na ti amin. Hati may hanga dagiti ti banag nga makibtot tayo lang no may. Ngam ti bendisyon lang maragsakan na kamang dengeg iti panaw ni Uncle nga Michael ket nangeg na kan dinengeg na kan inawat na ni Jesu-Cristo iti biag na. Kinuray kanya ako ekspektaran nga nauya-uyaw nga nangirugi da iti nga ministry di nga kunada awan nga bumayag data nga ministry anya kanuray ta nakatkatawaan iti da iti nga ministry nakarkaro nga na-appreciate ko iti apo nga inusan na dito nauya-uyaw nga ministry nga dito nauya-uyaw nga ministry nga kinatakatawaan da nga kunada posible data nam kastimat gayam ti dinano na nga ingana dagiti tattao nga palalo ti panagsagapa da dangitid liwliwa kanyada. Maragsakan tawray pe dagiti dadu mga kakailan tayo kakabsat tayo nga tagay pinget ket makita isuda nakailasin da nga ni si kagamji dengdengen dagiti asawa mi ket ni maragsakan na kamagdengeg nga uray dagiti pamilya dagiti membro iti tagapinget Baptist Church jay nga isu iti nakamembroan ni Uncle Michael ket adu dagiti kakabsat tayo nga magdengdengeg iti mensahe ket pagyamanak iti Dios di ay.
Maradayo ti Apo kan kablaw kada kayo nga kakabsat. Yamanak ta na-meet ko na kayo iti personal. Ken yamanak launay adapi man di maysa nga anti nga kuna nakabsot ti lapayag ko ket tiwagas ko lang kasta nga agdengeg ket ipapigsak iti cellphone tapno mangeg ko ti mensahe. Kunak pi man kanya na nga agusar ka ti iPhone tano da mga papigsak ti agungot dagiti adda balay nga kuna da nga nyamat tan magdisturbo. Kunak pi man nga agusar ka ti iPhone tapno adda ti pagdengegam may met nga hamo madisturbo dagiti kabalay mo no isu ti reklamo da kanyo. Nga maragsakan nak nga uri dagiti anti nga nakabsut pi man ti panagdengeg na talaga nga nabisin nga agdengeg ti sao ti Dios. Di ti manak. Patay. Nyamot daytoy nga sitwasyon nga agpayso. Nyamot nga agpayso daytoy nga okasyon nga nagsisinaruno kaduan kada tayo. Nga ada dagiti manulangal daw tinapalamas ket ni adan dagiti kabagyan tayo nga sagsagay samutan iti panakaituding ti biagda. Nya nga ni Apo Dios tinang ituding ti biag. Tsimpo ken nadamag ko piman kuna dagiti ubingda ket mas okay mo ton kadidi ay kaysa dia buybuyaan mi ni amami nga agsaksakit piman nga ure lang nga painuman min ti morphine ken dagiti susaran dagiti soldado nga mga relax kanya na nga namarik na di sakit awan la ta talaga nga ag-anay piman agsakit piman agsangit piman isuna. So yamanan mita pimano isuna nga dati namnama iti biag na adan ni Jesucristo Isus ti biag na. Ti lang ti konsolasyon mi nga pimanawan ni Daddy. Agpayso kadagiti ada ni Jesucristo iti biag na ada tinamnama na. Haan nga pimpiman ti panakatay da. Nagsagdeng iti rigat na iti dagagapusta da isudan iti presensya ti Dios. Dia iti konsolasyon kadagiti ada ngayon mawat kani Kristo Jesus. Ngam kadagitihan ngayon mawat iti Dios. Jes panagsagsaga da iti daga introduction pa lang ti eternidad nga panagsagaba da iti impyerno. Nga nakabutputeng di jay. So nga agpanunod tayo. Iti Hebrews chapter 2 verse 14 kalpasan nga naipresentar nga ni Jesucristo ket Dios na marswa nang mangsusustinar iti biag. Ni Jesucristo ket intag-ay ni Dios ang mga Dios. Ni Jesucristo ket intag-ay ni Dios ama nga kunana dagiti anghel idayaw yu isuna. Dayawon yu isuna kasla kanyak nga Dios. Kalpasan nga naipresentar dagiti kina Dios ni Jesucristo ti chapter 1 iti Hebrews. In presentar ti chapter 2 iti kinatao na kunana apay hanyo kadinga mo apay anya tayo nga tao ya. Nga dayti Dios nga daytoy ket mapanunot nang agbalin nga tao nga kasla kada tayo. Nga bisitaan da tayo nga agbalin nga nabababano ti anghel. Agbalin nga tao. Nga ramanan na iti patay. Nga ikanda tayo tinamnama. Anya nga klase nga panunot di jay iti Dios. Di jay iti panunot nga kunate nga naasi ken naparabor nga Dios. Isu ngay naaramid na diay. Pagdanon diti 14 kunana ni 14 for as much then aday baga kada kayo. Kada tayo nga tao. Apay hang kayo kadi nga ma-appreciate dito nga kastana ni Apo Dios. Nga uray isuna ket kinayat na nga may kan iti lasag. Agbalin nga tao. Tapno babaan iti panagbalin na iti tao. Ada iti maited na. Matay ada ti maited na nga perpekto nga daton. Nga matay isuna ket babaan ti panakatay na. Dadaelan na ti panakabalin ni patay. Dadaelan na isuna nga mangtetengel ken mangus-usar kini patay nga mangbutbuteng iti tao. Ni Satanas iti sarsaritaan na. Kaskas daw nga panunot iti Dios nga kayaton na nga agbalin nga tao nga kasla kadatay nga babaan di aramidan na nga di ay. Dadaelan na babaan ti panakatay nga di ay. Isumet lang iti usaran na nga mangdadael kini Satanas nga mangus-usar iti patay nga mangbutbuteng iti tao. Gapus iti patay adu iti panunot ti tao nga pantarayan. Ugali, seremonya, nga isu ti amuna, isu ti panangkita na nga makatulong kanya na nga matarayan na kan maabak na iti butbuteng ni patay.
ngam ko na ti sao ti Dios. Di jay ti rason nga may ni Jesu Kristo. Dahil ti Dios nga rayto nga namarso ti tao nga mangsusustinar iti amin nga banag dito daga. Nga intag ay ni Diyos Ama nga parparehas na kan inkumindar ni Diyos Ama nga parparehas na nga Diyos. Kunana, kinayat na nga nagbaling nga tao, tapno babaan ti panagbaling na nga tao. Matay isuna, kat dadaalan na, iti diablo, nga isumot lang ti mangususar iti patay. Tapno iti patay kat agbalin, nga han nga nakabutbuteng. Inusar na matlang iti patay. Tapno dagiti tattao, nga agtalok iti sakripisyo na, nudumteng ti tsimpo ni patay. Haanan nga agbalin nga nakabutbuteng ni patay. No di kat agbalin nga ni patay, kat wagas nga maisardeng ti amin nga rigat na iti tao dito'y daga. Gapusta kalpasan dito'y daga, mapanisuna ti presensya ti Dios. Kalpasan iti rigat iti daga, malakam na iti talna, kan biyag nga awaan ti panagsagaba. Iti presensya iti Apo. Kalpasan iti dagiti butbuteng kan awan taltal na nga sitwasyon iti daga. Mapanisuna iti maysa nga lugar nga napnuan iti urnos kan talna. Isu iti presensya ti Dios. Babaan ti panakatay, dahil Dios nga nagbalin nga tao. Kan iti panag-awat mo kanya na nga manubot kan mangisalakan mo. Haanan nga nakabutbuteng ni patay. Ni patay, kat nagbalin nga raminta iti Dios, nga ruangan iti biyag nga napnuan talna kanamnama iti presensya na. Iti 15 kunana jay kan babaan iti panakatay na. Mailubos na isuda, dagiti palalong agbutbuteng. Gapustahan da nga sigurado no ay nati papananda. Mabuteng da nga mapan iti impyerno. Mabuteng da ti panakadusa ti impyerno. Ng babaan iti panakatay ti Diyos. Mawaya-wayaan da. Dahiti nga panakaibalod. Nga naibalod da ti butbuteng. Tatta mapugsat di jay kawar ti butbuteng nga di ay. Nga nudumteng iti tsimpo. Lumabas ni patay ti biyag da. Hanan nga nakabutbuteng nga mangbutbuteng iti biyag da. Gapusta amudan ti papananda. Aday tinamnama kanyada. Aday ti talna kanyada. Gapusta tinamnama da, iti talna nga da kanyada, kat nagtaod kini Kristo Jesus, jay inaramid na jay krus ti Kalbaryo. Sapay kumakapsat, maawatan da iti nga kapapanan ti panakatay ni Kristo Jesus. Mangwaya-waya iti buteng iti patay. Babaan ti panakatay da iti nga Diyos nga nagbalin nga tao. Nawaya-wayaan tayo iti buteng kini patay. Nawaya-wayaan tayo iti ima iti diablo nga mangbut-but-but-buteng kada tayo. Iti patay, nagbalin nga instrumento ken wagas ti Dios. Nga iti maysa nga tao nga inmawat ken Jesu Kristo, lakaman na iti biag nga awan patenggana. Nagbalin nga instrumento ni patay, nga iti tao, kat magunod na iti biyag, nga napnuan ti talna, kanamnama, gapusta ti kararwana. Kathaan nga may sina iti dusa, iti impyerno, no di kat mapanti presensya ti Diyos. Namnama, iti likudan ni patay. Isugayam nga natay ni Kristo. Tapno parmeken na ni patay. Madayaw ni Kristo. So sikakat mo nga inawat isuna. Ada ti rason wa apay ngagbuteng ka ti patay. Gapusta ginggan awan isuna ti biyag mo. Uray ti konsensya ken kararwam mariknam di ay. Nakabutbuteng ni patay. Nam kadagitin, mawat kini Kristo Jesus ka manubut ken mangisalangan na. Nudumteng ti tsimpo, ngayon sagana iti Diyos.
Ni patay, haan nga nakabutbutang. Ni patay, ket nagbalin nga dakkel nga katulungan iti Dios nga ti tao ket lakamen na iti namnama ken kari iti biag nga agnanayon iti presensya ti Dios nga napno ti talna ken namnama. So nga sapay kuma, tatalkem ni Cristo Jesus nga manubot ken mangisalakan mo. Talkem di panakatay na nga umanay, tay sulang ti mangwaya-waya iti buteng, iti patay, diti daga. God bless you. God bless you, kapsat.